Panen sayua ndak sampai kepeang pambali oto tu. Iyolah, ko se lah baok pulang lai. Balanjo urang rumah, bara ka diagiah yo. Pitih saketek. Ndak baa tu, bara ka diagiah se lah. Ih, angek ari lai. Lai dak ado karajo den urang ko yo. Dompet sia ko? Ih, ado pitih mah. Ondeh. Dompet Samsirengak kiro eh. Den bagian apo den karajoan yo?